Tu ne sais pas quand ça a commencé. Tu sais seulement que, depuis quelque temps, ton reflet te regarde autrement. Comme s'il savait quelque chose que tu refuses d'admettre. Tu t'approches, tu forces ton regard à se poser, mais le miroir reste muet. Et pire encore, il semble vide. Pas brisé, non. Juste, absent. Comme si, en toi, une présence était éteinte, discrètement, un soir où tu faisais semblant d'aller bien. Tu souris encore. Tu réponds au message. Tu fais ce qu'il faut. Mais il y a ce vide doux, tenace derrière tes yeux. Une fatigue qui n'appartient pas à ton corps, mais à ton être. Tu n'as pas mal, mais tu ne te sens plus là. Tu respires, mais tu ne vis pas. Et tu l'as caché, si bien caché, que même toi, tu as presque oublié. Mais le silence t'a retrouvé. Tu entres dans une pièce familière, et soudain, ton nom ne résonne plus. Comme si l'air avait cessé de reconnaître ta présence. Il n'y a pas d'alarme. Pas de drame. Juste ce glissement lent, tu glisses hors de toi-même, sans faire de bruit. Tu as cru que c'était une panne, un simple passage. Tu as dit, je suis fatigué. Mais ce n'était pas ça. Ce n'était pas ton corps. C'était ton âme, qui s'éloignait à petits pas. Quelque chose en toi s'est fendu. Pas en surface, plus bas, plus profond, là où tu n'as jamais regardé. Et ce quelque chose ne veut plus se recoller. Tu essaies d'oublier. Mais le miroir continue de ne pas répondre. Et si ce n'était pas toi qui étais en train de disparaître, mais le mensonge que tu portais? Tu t'es rendu invisible en essayant d'être vu. Tu t'es tu pour mériter l'amour. Tu as étouffé ton feu pour ne pas déranger. Et maintenant, tout ce que tu as tu t'éveilles, dans le silence, comme un animal qui a trop longtemps dormi. Il n'y a pas de cri. Pas de larmes. Juste un regard, ton regard posé sur un reflet qui refuse d'obéir. C'est là que ça commence, l'inconfort d'une vérité qui se réveille, douce et violente à la fois. Tu n'as jamais été en sécurité dans le faux. Et ton corps le sait. Tes nuits le savent. Ce battement de cœur étrange à 3 heures du matin, ce n'est pas de l'anxiété. C'est un rappel. Tu n'es pas fou. Tu es en train d'émerger. Lentement. Douloureusement. Comme une vérité qu'on n'ose pas encore prononcer. Mais qui, déjà, a pris racine. Et toi? Quand as-tu commencé à douter de ta propre clarté? Tu ne te souviens pas des mots exacts. Seulement de l'ambiance. Du froid dans la pièce. De cette façon qu'avaient les murs de t'observer, silencieusement. Tu étais petit. Trop petit pour comprendre les règles, mais déjà assez lucide pour sentir que ton vrai visage n'était pas le bienvenu. Alors tu as appris à le plier. À le ranger derrière un sourire. Tu as compris que le calme dépendait de ta capacité à t'effacer. Et tu l'as fait encore et encore jusqu'à ce que même ton souffle devienne discret. Ce n'était pas un choix. C'était un instinct. Celui de survivre à l'intérieur d'un monde qui ne savait pas te regarder sans te transformer. Tu étais cet enfant dans un costume trop grand, traînant les manches de l'adulte qu'on attendait déjà de toi. Tu ne comprenais pas pourquoi les autres semblaient si à l'aise dans leur rôle. Pourquoi toi, tu devais devenir quelqu'un d'autre pour mériter un peu de chaleur. Tu as pensé que le problème venait de toi. Et c'est là que la honte s'est glissée douce, muette, tenace. Elle ne criait pas. Elle murmurait. Elle te disait que ton enthousiasme était trop bruyant. Que ta peine était trop lourde. Que ton amour prenait trop de place. Alors tu as commencé à réduire. Ton rire. Ta lumière. Tes besoins. Tu as appris à être petit dans un monde qui n'a jamais su être vaste. Mais l'enfant n'a jamais disparu. Il s'est tapi, juste derrière tes yeux. Il observe encore. Il attend encore. Il pleure parfois, sans bruit, dans tes gestes automatiques. Tu l'as oublié. Mais lui ne t'a jamais quitté. Et parfois, dans certains rêves, il revient. Il marche dans une maison trop silencieuse, traînant toujours ce costume trop grand. Il ne parle pas. Mais il te regarde. Et dans ses yeux, il y a une question que tu n'as jamais osé poser. Tu l'as portée toute ta vie, cette enfance. Pas comme un souvenir, mais comme un poids. Tu as cru que c'était normal. Tu as appelé sa maturité, responsabilité, force. Tu ne savais pas que tu portais un cercueil cousu dans ton souffle. Et si ton mal-être n'était pas un problème à résoudre, mais un souvenir que ton corps refuse d'oublier? Il y a eu un jour, sans couleur ni date, où le monde s'est mis à sonner creux. Tu n'as rien dit. Tu as continué. Tu t'es levé, tu t'es habillé, tu as joué ton rôle. Mais quelque part, entre un regard vide et un café tiède, une question s'est glissée. Qu'est-ce que je fais là? Et depuis, elle ne t'a plus quitté. Tu marchais dans les rues comme dans un décor en carton. Les visages semblaient vrais, les mots avaient le goût de dialogue appris par cœur. Tout était à sa place, et pourtant, rien n'était vivant. Tu souriais. On te parlait. Mais tu n'étais déjà plus là. Un jour, tu as réalisé que tu n'écoutais plus. Pas vraiment. Tu répondais mécaniquement, mais l'intérieur restait muet. Comme si une partie de toi avait tiré les rideaux. Un rideau rouge, épais, tombé en plein acte,
alors que la scène continuait sans public. Tu t'es senti coupable. Vide. Mais au fond, soulagé. Tu ne comprenais plus les règles. On te disait, travaille, aime, réussis, sois reconnaissant. Mais ton corps, lui, disait, fuis. Fuis cette logique sans âme, ces sourires sans chaleur, cette vie sans écho. Tu regardais autour de toi, et tout paraissait réel, sauf toi. Ou peut-être était-ce l'inverse. Tu as cru devenir fou. Mais ce n'était pas la folie. C'était la clarté brutale d'un monde qui ne résonnait plus avec ce que tu devenais. Tu n'étais plus capable de tricher. Tu n'étais plus capable de croire ce que tout le monde répétait. Tu ne pouvais plus dire « ça va » sans te trahir. Un jour, en pleine foule, tu t'es senti seul d'une solitude si pure que même le bruit ne l'a pas couverte. Et tu as compris. Tu n'étais pas perdu. Tu étais en train de sortir. Sortir d'un monde qui n'avait jamais vraiment été tien. Un théâtre sans fin, où les acteurs oublient qu'ils jouent. Tu as commencé à voir les coutures, les faux plafonds, les lignes de texte cachées derrière les gestes. Tout brillait trop fort. Tout sonnait faux. Et cette lucidité t'a d'abord fait peur. Puis, doucement, elle t'a libéré. Tu ne faisais pas marche arrière. Tu ne fuyais pas. Tu redevenais réel dans un monde qui ne l'est plus. Et tu le sens, n'est-ce pas? Ce n'est pas toi qui t'éloignes de la réalité. C'est la réalité qui s'effondre sans toi. Tu entends quelque chose, mais ce n'est pas une voix. C'est plus ancien. Plus intime. Quelque chose entre le soupir et la mémoire. Tu marches dans le silence, croyant être seul, mais il y a ce frisson, comme si l'air lui-même se souvenait de toi. Tu veux l'ignorer, bien sûr. Tu veux appeler sa pensée, stress, imagination. Mais au fond, tu sais que ce n'est pas toi qui parles. Pas vraiment. Cette voix qui te traverse parfois, au milieu de la nuit, quand plus rien ne fait semblant. Elle ne te juge pas. Elle ne te flatte pas non plus. Elle murmure ce que tu caches même à tes rêves. Elle ne vient pas de la surface. Elle ne s'exprime pas en phrases complètes. Elle chuchote en symboles. En sensations. En souvenirs que tu n'as jamais vécu mais que ton corps semble reconnaître. Et c'est là que le vertige commence. Parce que si cette voix n'est pas tienne, alors qui parle? Et si elle l'est, pourquoi l'as-tu oubliée? Tu veux l'arracher, la faire taire. Tu dis que c'est trop, que ça te tire vers le bas, que tu perds pied. Mais ce n'est pas une chute. C'est un retour. Tu ne descends pas, tu retrouves le sol que tu avais fui. Tu crois devenir fou. Mais la folie, parfois, ce n'est que l'âme qui revient d'exil. Tu l'avais enfermée derrière les devoirs, les rôles, les gestes mécaniques. Tu avais appris à parler la langue du monde, et tu avais trahi la tienne. Mais elle n'a pas crié. Elle a attendu. Comme un écho sous la peau. Comme une prière oubliée dans le fond de la gorge. Et maintenant qu'elle murmure de nouveau, tu paniques. Car tu reconnais ce qu'elle dit. Tu ne comprends pas avec ta tête, mais ton cœur, lui, se fige. Parce qu'il sait. Tu n'as jamais été seul. Tu t'es seulement éloigné. Et ce que tu entends aujourd'hui, ce n'est pas un effondrement. C'est une invitation. Tu te souviens? L'enfant que tu étais murmurait déjà ces mots dans le noir. Ces phrases sans syntaxe, mais pleines de vérité. Tu n'avais pas besoin de comprendre. Tu savais. Mais tu as grandi. Tu as étouffé. Tu as rationalisé. Et maintenant que la voix revient, tu hésites. Tu crois qu'elle t'attaque. Mais elle t'appelle. Pas pour que tu changes. Pas pour que tu sois mieux. Mais pour que tu reviennes. Et si ce n'était pas une fracture, mais un fil? Un fil que tu as toujours tenu, sans le voir. Un fil qui ne mène pas ailleurs, mais en toi. Tu n'arrives plus à dormir. Mais ce n'est pas juste l'insomnie, c'est ton corps qui veille pour toi. Comme s'il ne te faisait plus confiance. Comme s'il disait, tu ne m'as pas écouté pendant des années. Maintenant, c'est moi qui prends les commandes. Tu t'allonges, mais ton cœur court. Il fuit quelque chose que tu refuses de regarder. Ton ventre est tendu comme une corde qui ne casse jamais, mais qui grince à chaque mouvement. Tu croyais que c'était dans ta tête. Tu espérais que ce n'était qu'un passage. Mais non. C'est dans ta cage. Ta cage thoracique. Et tu sens qu'il n'y a plus d'oiseaux dedans. Tu respires mal. Pas à cause de l'air mais parce que respirer signifie rester. Et ton souffle, lui, veut sortir. S'échapper. Se perdre ailleurs. Loin de ce corps qui garde trop. Trop de non-dits. Trop de sourires mâchés. Trop de silences avalés. Tu regardes tes mains. Tu les bouges. Mais c'est comme si elles ne t'appartenaient plus. Comme si tu étais devenu un hôte dans ta propre chair. Dissocié. Tu vis dans ce corps, mais tu ne l'habites plus. Et pourtant, il parle. Il crie, même. Il t'envoie des éclairs dans le dos, des nœuds dans la gorge, des vertiges au réveil. Il dit, je t'en supplie. Arrête de trahir ce que tu ressens. Tu te rends compte que la fatigue n'est pas paresse. C'est une rébellion sacrée. Un refus profond. Un cri muet, je ne veux plus de cette vie où je me perds pour être à la hauteur.
Tu te tiens debout, mais l'intérieur est à genoux. Et tu ne peux plus faire semblant. Tu ne veux plus. Le cœur, ce tambour qu'on croyait fidèle, devient capricieux. Il saute, hésite, s'affole. Il envoie un message. Un seul. Je n'ai plus envie d'avancer dans cette direction. Et là, tu comprends. Que tout ce que tu avais ignoré, ton corps l'a gardé. Dans ses tissus. Ses nerfs. Sa peau. Chaque migraine est un mensonge non exprimé. Chaque tension, une promesse que tu t'es faite, et que tu as trahie. Tu pensais que la vérité viendrait par une pensée, une révélation, un livre. Mais non. Elle vient d'un tremblement dans tes mains. D'un poids dans ta poitrine. D'un souffle qui s'étrangle. Tu sens que quelque chose en toi veut se refermer. Comme une porte. Mais une autre, s'ouvre, quelque part plus profond. Une porte que tu ne peux franchir qu'en tombant. Pas dans le vide. Dans ton propre corps. Tu te demandes. Et si ce cœur ne voulait plus avancer non pas parce qu'il est faible, mais parce qu'il est enfin en train de te sauver? Tu n'as plus de nom. Plus de rôle. Plus rien à sauver. Tout ce que tu étais a disparu, sans cri, sans drame. Juste, une lente évaporation. Comme un rêve qui s'efface avant que tu puisses le raconter. Il ne reste que toi, sans décor, sans bruit, sans pourquoi. Tu marches dans un désert qui n'existe peut-être que dans ton âme. Le sable est chaud, mais il ne brûle pas. Le ciel est vaste, mais sans visage. Tu n'attends rien. Tu ne crains rien. Tu es tombé hors du monde. Et pourtant, il y a cette étrange paix dans ta chute. Ce silence qui ne te juge pas. Qui ne te demande rien. Qui te regarde sans te condamner. C'est une tombe, oui, mais une tombe où quelque chose naît. Tu t'assois. Tu ne pleures plus. Il n'y a plus rien à défendre, plus rien à cacher. Même la honte s'est dissoute dans l'air. Tu es nu, mais enfin réel. Tu es brisé, mais pour la première fois, disponible. Tu te rends compte que la solitude n'est pas un vide. C'est un sanctuaire. Une chambre secrète où tu peux respirer sans faire semblant. Un lieu qui n'existe que quand tout s'effondre. Tu t'étonnes de ne plus souffrir comme avant. La douleur est là, oui. Mais elle est pure. Silencieuse. Elle ne réclame rien. Elle est. Et toi aussi. Vous coexistez. Comme deux flammes dans le même vent. Tu penses à l'ancien toi. Celui qui courait. Qui voulait guérir, prouver, être assez. Il n'est plus là. Et tu ne veux pas le faire revenir. Car au fond, ce n'est pas lui qui te manque. C'est l'espace qu'il occupait. Et maintenant qu'il est parti, tu vois enfin ce qui était caché derrière. Un ciel noir, infini, calme. Et toi, minuscule et libre. Peut-être que ce n'est pas une fin. Peut-être que c'est un retour. Un retour vers quelque chose d'avant les mots, avant les blessures. Une mémoire que tu n'as jamais su nommer. Tu respires. Pas pour guérir. Pas pour avancer. Juste, pour être là. Le monde peut t'attendre. Tu n'as plus besoin de public. Et si ce que tu appelais effondrement n'était que ta délivrance? Tu ne sais pas comment c'est arrivé. Tu ne t'en souviens pas vraiment. Mais un jour, tu t'es vu. Pas dans un miroir. Pas dans une photo. Tu t'es vu de l'intérieur. Depuis un endroit qui ne juge pas. Un œil immobile. Calme. Présent. Et ce regard, silencieux, a tout changé. Parce qu'il n'a rien exigé. Il ne voulait pas que tu sois mieux. Il ne cherchait pas à te corriger, ni à te sauver. Il t'a juste vu. Entièrement. Avec la fatigue. La honte. Les masques. Et il n'a pas détourné les yeux. Tu as senti quelque chose s'ouvrir. Comme une pièce secrète au fond de ta poitrine. Un lieu qui était là depuis toujours, mais que tu refusais de visiter. Et dans cette pièce, une présence. Pas étrangère. Pas effrayante. Juste, toi. Mais un toi que tu avais laissé mourir, il y a longtemps. L'enfant silencieux. L'amant blessé. L'ombre que tu avais fui. Ils étaient tous là. Et ils n'étaient pas en colère. Ils attendaient. Tu as voulu fuir. Mais tu n'as plus su dans quelle direction courir. Parce que partout où tu allais, ce regard te suivait. Pas comme un fardeau, comme une boussole. Et lentement, tu as compris. Tu n'étais pas seulement celui qui souffre. Tu étais aussi celui qui voit. Un témoin est né. Et avec lui, une tendresse nouvelle. Tu as commencé à entendre tes propres silences. À sentir le poids des mots que tu ne disais plus. À aimer même ce qui en toi semblait brisé. Il y a eu un rêve, une nuit. Un miroir brisé. Tu te tenais d'un côté. Et de l'autre, un visage familier, mais oublié. Il t'a tendu la main. Et tu ne savais pas si c'était l'enfant que tu as été. Ou la version de toi que tu es encore en train de devenir. Tu n'as pas compris. Pas vraiment. Mais tu as senti. Et c'était suffisant. Depuis ce jour, tu marches avec ce regard en toi. Il ne te parle pas. Il t'embrasse sans mots. Et parfois, quand tout vacille, c'est lui qui tient ta main, à ta place.
Tu ne cherches plus à te définir par ce que tu as traversé. Tu n'as plus besoin de raconter l'histoire pour l'honorer. Tu es le feu et l'observateur du feu. La peur est celle qui la berce. La chute est l'instant juste après. Tu ne comprends pas encore. Mais tu sais. Et ce savoir silencieux te transforme. Tu ouvres enfin les yeux, mais ce n'est pas le monde que tu vois. C'est un écho. Un frisson derrière les formes. Une voix sans mots. Depuis quelque temps, les coïncidences frappent plus fort. Les horloges parlent. Les ombres s'alignent. Et tu sais, ce n'est pas le hasard. C'est un murmure. Quelque chose t'appelle pas avec du bruit, mais avec du sens. Les rêves ont changé. Ils ne fuient plus à ton réveil, ils s'accrochent. Ils laissent des images qui collent à la peau, une porte sans poignée, une mère silencieuse, un enfant qui t'attend sans visage. Tu ne sais pas ce que ça veut dire, et pourtant, tu sens que tu dois rester là. À l'intérieur de ces visions. Comme si c'était là que tu avais laissé des morceaux de toi. Tu remarques des signes partout. Pas ceux qu'on cherche, mais ceux qui te trouvent. Une phrase, lancée par un inconnu. Un symbole sur un mur que tu n'avais jamais vu avant. Une musique qui commence juste au moment où tu pensais à lui. Tu ne sais pas si c'est réel. Mais ça vibre juste. Et c'est tout ce que tu peux entendre maintenant. Tu n'as plus besoin d'explication. Tu as quitté le langage du contrôle. Tu entres dans celui du feu, de la pluie, du silence. Dans cette langue, rien n'est logique, mais tout est vrai. Et parfois, dans la nuit, tu marches sans direction. Ton corps est fatigué, mais quelque chose en toi avance, porté par une lumière que tu ne vois pas. C'est doux. C'est étrange. Tu n'as plus peur. Parce que tu sais que la vie t'a toujours parlé ainsi. Par les rêves. Par les fragments. Par les tremblements que personne ne remarque. On t'a appris à ne pas y croire. À douter de ce qui n'était pas prouvé. Mais cette fois, c'est ton âme qui écoute. Et elle comprend. Tu n'es pas perdu. Tu es simplement en train de traduire. Tu parles une langue ancienne, oubliée, sacrée. Celle que tu connaissais avant de savoir parler. Et ce que tu ressens maintenant, ce n'est pas la folie. C'est l'initiation. Tu as toujours su. Mais tu avais oublié comment entendre. Tu t'es longtemps battu pour être bon. Pour mériter l'amour, pour éviter le rejet. Mais ce soir, il n'y a plus de masque. Il ne reste que toi, et ce que tu as toujours refusé de voir. Ton ombre t'attendait depuis des années. Pas pour te détruire, pour te libérer. Et maintenant, tu n'as plus la force de fuir. Tu ne veux plus fuir. Elle te regarde avec les mêmes yeux que toi. Elle sait tout. Elle sait quand tu as trahi tes besoins pour rester aimé. Quand tu as ri alors que tu brûlais. Quand tu as dit « je vais bien » en saignant à l'intérieur. Et tu ne la repousses plus. Tu t'assois avec elle. Dans ce silence lourd, presque sacré, tu comprends, ce n'est pas ton ennemi. C'est ton miroir. C'est ton feu noir. Chaque larme que tu as étouffée, elle les pleure pour toi. Chaque colère que tu as niée, elle les hurle pour toi. Chaque honte que tu as portée comme un manteau, elle te l'attend non pas pour t'y noyer, mais pour que tu t'y reconnaisses. Tu te rappelles de cet enfant. Celui qui criait sans bruit, qu'on voulait sage, poli, correct. Tu l'as enfermé. Mais l'ombre l'a gardé vivant. Et maintenant, tu reviens le chercher. Tu pensais devoir guérir en effaçant. Mais non. Tu guéris en embrassant. En laissant ta douleur t'enseigner sa langue secrète. En faisant la paix avec ce qui t'a brisé non pour oublier, mais pour devenir entier. C'est une danse étrange, presque rituelle. Toi et ton double. Lumière et nuit. Larmes et feu. Tu ressens une force étrange te traverser. Pas une paix légère. Une intensité brute, vivante, indomptable. Comme si en accueillant la bête, tu avais trouvé le roi. Et dans cette fusion, quelque chose fond. Les murs. Les mensonges. Les je dois. Tu redeviens vivant. Tu n'as plus peur d'être vu. Tu n'as plus honte d'être entier. Et si c'était en accueillant ta noirceur, que tu étais devenu lumière? Tu ne réclames plus qu'on t'écoute. Tu ne tends plus la main pour qu'on t'aime. Tu ne parles plus pour qu'on te sauve. Tu es là. Et c'est tout. Il y a ce feu. Pas un feu de colère, non. Un feu calme, ancien. Il crépite au creux de toi comme un vieux souvenir que tu ne veux plus fuir. Tu l'as combattu, étouffé, ignoré, et pourtant, il n'a jamais cessé de brûler. Tu t'assois à côté, pour la première fois. Tu ne veux plus qu'il disparaisse. Tu veux qu'il t'éclaire. La pluie tombe doucement. Pas pour éteindre le feu, mais pour le bénir. C'est étrange, cette sensation, être triste sans être brisé. Être seul sans être vide. Tu ne joues plus le rôle de celle qui va bien. Tu ne portes plus l'armure brillante de la force. Tu la poses, lentement, comme on dépose une fleur sur une tombe. Tu n'as plus besoin d'impressionner la vie pour qu'elle te laisse en paix. Il y a des silences qui font peur. Celui-ci, non. Celui-ci te tient la main. Il ne demande rien, il ne t'exige rien.
Il t'offre simplement le droit d'être fatigué, sans culpabilité. Tu sens ton cœur battre, mais il n'attend plus. Il ne quémande pas, il n'espère pas. Il aime sans bras tendus. Il aime en restant là. Simplement là. Tu comprends que la douleur n'était pas ton ennemi. Elle était ta messagère. Et maintenant que tu l'as écoutée, elle peut enfin se taire. Il y a ce moment, entre deux souffles, où tu réalises. Tu n'as plus besoin de te réparer pour mériter l'instant. Tu te tiens debout, nu de tout effort. Et tu n'as pas honte. Tu n'as pas peur. Tu n'as plus besoin de réponse. C'est étrange, non? Tu as longtemps cru que la paix venait quand tout s'expliquait. Mais elle vient, quand tu arrêtes de chercher. Ce n'est pas la paix des réponses. C'est la paix de ne plus poser de questions. Tu n'es pas fou. Tu te souviens. C'est ça, n'est-ce pas? Ce bourdonnement au fond de toi, que tu croyais être le bruit de la chute? Ce n'était pas la fin. C'était l'écho de ton propre nom, longtemps oublié. Un nom que personne ne t'a appris, que personne ne pouvait te donner sauf toi. Tu as traversé la nuit en pensant qu'elle allait te avaler. Mais elle t'a ouvert les bras comme une mère fatiguée, lasse d'avoir été ignorée. Elle ne t'a pas détruit. Elle t'a initié. Tu ne délirais pas. Tu démêlais le mensonge. Tu ne fuyais pas la réalité, tu la dépouillais de ses masques. Souviens-toi? Le moment où tout le monde t'a dit que tu allais mal. Mais au fond, tu sentais juste que tu n'allais plus mentir. On t'a diagnostiqué, rangé, corrigé. Mais ce que tu vivais, c'était une naissance. Et bien sûr, les naissances font mal. Elles déchirent avant de créer. Tu as crié dans le vide. Pas pour être entendu mais pour entendre si ta voix existait encore. Et maintenant, dans ce silence, elle revient. Plus douce. Plus vraie. Tu n'étais pas fou. Tu étais en éveil. Et ceux qui dorment encore, t'ont pris pour un rêve brisé. Mais tu ne rêves pas. Tu te réveilles. Les symboles reviennent. La porte que tu n'osais pas franchir, tu l'as poussée. Le feu que tu fuyais, t'a réchauffé. Le miroir que tu brisais, t'a regardé, sans te juger. Tu comprends enfin? Tu n'étais pas perdu. Tu étais en chemin. Et si tu n'as plus peur, ce n'est pas parce que le danger a disparu. C'est parce que tu n'as plus besoin d'être sauvé. Tu ne veux plus être compris. Tu veux être vrai. Et dans ce silence, une question se pose. Pas une question qui attend une réponse. Une question qui ouvre la porte. Alors maintenant, que choisis-tu de devenir?